Tau, aniu tuang program hei mata khat kum highlight sw puni, tau tat kei nimei tuang program tuang hei opening hymn khat nai puni, mi tuang opening prayer, hei Rainan Gunmei, welcome address, hei tau aniu lu zay tuang pu Ravguangc Thai Gaengmei. Tui khui hei kumna mei ti luai kan e tui the, speech from twna, if any na kumlou e, kum tei voluntary speech khou kummei kage naimei kum kan nai puni. Kumna scripture reading tei Azaeng Gunmei, sermon, mi tuang pu khou dungcna bam bammei, mei rui na kumna pary raclou bam the. Vote of thanks, mi tang tei, Kham Kamei, acting headman, tau tau kum kum bam the. Closing hymn, mass spoken prayer and benediction tei aniu tuang speaker rui na laalou e tui hei aniu tuang program hei kumna mei tat tei luai lou na sini e. Mei ti luai kan e tui the advance Christmas tuang feast hei. Program khou sum thuk khwang ru, sorry, khwang baro makhai khou na hilou tuang e. Kummei tiki, mei ti, aniu tuang khwang a, aniu ning ya the. Ma du ti kahow, du nang dau. Hymdaih lu khou pha khat ru na sakiu. Mei lu tei howlou gay e, tei mata khat rau, khun kumna thau ding lou na, sol lou khou. Opening prayer, Ravguangc nunc tei tuang kaganv tham kham sw. Ngamri mei tingkauh thangc ringcthau hei kumna Immanuel, mei tuang thangc bammei ni pu. Sei hei nang rui na aniu guay kaganv king sang lana, mei tuang program mung aniu taanc pat nuh khang aniu kanei lung the. Sei kabam bam baina bam khou sini, mei tuang nam than ti than taruh rui na taw khou taw ni guay, nang rui na chuzaenghmei tuang bumaengh tei zay lana, aniu guayna ta nang mei tuang mung hei nang rui na kahouh khe na luaimei na tuang o. Kum khou nungai makmei tuang ramei thei, Satan rui na aniu khou mei tuang function hei thang pha nuh tuang nai, mei tuang mung tei kalan du lu. Guay nang rui na kai ram bam sam tu, mei tuang nam than ti than khou hei sei hei, mei tuang rey liangmei swna aniu tuang Christmas gift tuang sw mung hei ta kei sw the, Ravguangc nang rui na kha lou bam tara mei tuang guay hei aniu ta taanc pat ngam tuang e twmei tei Ravguangc khang aniu ta thungc ku na gu na sei hei mei tuang mung khou rui guang tang bammei aniu tuang za, aniu tuang leader nunc guay na Ravguangc tuang latkaeng khou rui na sharing twna sw puni tuang puni Ravguangc rui na kata ding guang tuang Bumaengh Nthanmei rui na kata ngam lu. Kaguang khou sa puni tuang latkaeng thuk kamei tei kamei rui na nervous mana ram puni kagak gak tuang mana thui na sa tuang ni na kana aniu rui na taw hei mei tuang meeting hei samei twmei guay na silou the. Kahou khou kana luaimei ngau nganvna khou rui ga thang na aniu rui na luai na lau tiam tau guay na ta nang rui khou khou na aniu dang na khou zaylou galou tan tan na bammei omnipresent bammei Ravguangc Pu Jisu Khrista aniu rui na. Amen. Kalum rui na kalum sui na kalum na bam the. Kumna taw tu mathangc ta kai dan sw khou kumna taw welcome address hei aniu tuang leaders na bam bammei Deacon pu kamei rui kagalou. Guayna ta gaymei ta thuan. Zang kamei la di the, kumna mi hei kadiam khou na bam ta, ai kumna ta bam the, kumna se mi tuang program na lou, na lou na, mi guayna ta thay lou na, mi guayna ta chu si tuang lu ni, kumna ta tuang the, kumna mi tuang program hei, lang lou mi tuang luan hei, mi luan mei sa hei, nai nai si na sa tuang luan ni, mi tuang the, mi, mi sw tho si na, mi khou tuang the. Lat tu pei tu sa nai the, tu pei ni sa ni kalam ni, ni tu ma tuang the, kumna, miau kian, kage nai bi ganv khou, kaganv samei phang e, ti sw na thai de na khou, tau ni sw na, ma, comment sw tuang, ni tuang sa de, ni sw ni the, tuang the, sei hei, ni lamei, Advent Christmas hei, aram, Ilang Christian Punji committee rui na, lam na sw na, meic guayna khou chwn na mei hei, thungc kumei le, riuloumei hei, committee biak na, meic guayna ta riulou e, twmei, la bam salou ni e, kumna, nang than ni than swna lung bi zaeng khou rui, akhatni committee guay khatni kabam kabam baina lung bi zaeng khou rui na, aniu hei kaganv thei na khou, lam thei ngam mak khe, bi zaeng khou na, sei mi tuang program khou hei, meic guayna guang tang lung khang kaganv chamei ni aniu, meic guayna ti sa, khang tei meic guayna tu opinion ni la ngam mak khe, kumna. Kaling sw thu general meeting hei thu bam the, na general meeting khou ni guang ti lak thu guanglou the. Meic guay tei rui na, tarik padeih khou hei, event sw la sw khou, meeting loumei tei. Kalai, ni ni, twmei ni kasa thu sa guang ding e. Kummei tiki, meic guay na na dingloumei tei. Kalai, ti puni puni the, twna sa tina, guayna, gay gay sw khou, kum ta gay ding the. Kum ti bi zaeng khou rui na, guang mu, sw thu, guang tang mei nai ding the. Ti ni hei, meic guayna khang sana khou bam the. Tau tan, tan tin bi na ni the, kabam ni khou. Guayna kakhang khang ku bam the, kum ti mi thu. Guang ni hak sing sing, guang bam, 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 nai ding the, kumna kaniw tuang na suai, le na suai, bam ni chu nai ding the. Kumna masa bam na, sa bam the, ni tuang live na sin thalou o. Video kap na, aniu bam, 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 sin, bam, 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 sin. Aniu ni enjoy sw ni na, sa bam ni nai the, kumna, sei hei. Aniu guangloumei khang thu, suaihiam dai nai the, tiki guanglou makmei guay thu suaihiam nai na, kaniw ni guang guay kumna tu. Guanglou makmei guay ta suaihiam dei chui the ti ling e. Zaeng kaniw mi nunc guang tan mak khe. Kaniw khou tarimei rui gunmei naimei tei, guang tan guang tan namei tei, nda na tarina guang kanmei tei kaniw khang ni suaihiam pu nai kan de twmei tei, ni nunc nai kumna laatow ni sw kan di tho. Kumna sei hei, aniu guangloumei ganv khou hei chang phung luan ni cha mak khe, gari tuang luan ni, ni kei na committee ni suang ni cha mak khe, kum zaeng na tan tin ni ni nai kan the. Kumna guang tang langmei tuang pum khou sw ni nai kan the. Machang pum tuang ningmei ram ma dangmei, talou zat makmei than makmei thu, tari bam sini, thay ni bam sini, khang ni bam sini, thay zat zat makmei nunc tu mpeyna pum tuang, chang pum tuang thay na than ta than na, kei kei na pum sw ni nai kan the, kum tuang katuang mei ta, ryanra mei, thamlan ariu mei guay ta, mi tei ryanralou gay, suaihiam gay the twmei tei ninglou tho, twna salou ni e. Kumna meic gayna ta aniu Dilan Christian Tunzi tuang committee tuang nai the, thay mak sini, thangpu duanmei aniu tuang headman the, kamei na headman ni the, kumna aniu tuang tau zat na dinglau khou ai introduce sw dulou ni the. Aniu tuang acting headman ni the, mi hei. Kumna kazanc ni Khamdongmei tu the, kei lu tho. Kamei ni acting headman ni the. Tau tau sw tho. Katuang session bang khou bam ni the, katuang administration bang bam ni the. Thangpu hei, aniu khang silou mak khou tu kamei na administration mei sin the, karam sin ni the. Karam sin nimei khou guang pat kummei peyna nai the, tingki karam kamei ni salou zang de. Aniu sin na lou e, kumna. Sei hei kabaanc tii patna sin na lou. Aniu ni hamna la, kum e tiki, kakhou rui thu tii pat kan. Aniu rui ni la thaulou kum e tiki, government rui thu hei, si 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 tuang gazette tuang tho, the tuang pan, locally thu exercise tuang. Kum ti bi zang na, aniu kum ta mei peyna nai zing the, kum ta mei guayna ryanrana bammei ta, kalam na chu khou ryanrana khang bammei ta, mei tei guarantee tuang nai zing the, mei guayna khang bam tho, kumna request ni e, kumna ningning ta ni chuina riulouna, kadanna peyna swlou nimei ta, mei guayna, kumlou nimei tei, mei baihmei na thuai ram mak khe, aniu committee wise ta guang tangmei committee ha. Tan timei peyna timei thu guangmei bam sw, tan na makmei peyna ni katuang katuang house bam guay ta. Tan tang rui tan makmei peyna, aniu kahak ni di the. Aniu ni, aniu bam, level best thu sw the di ke. Aniu guay ni nimei tan tang makmei bam the, aniu guang sw bam the, kualou khang tho. Kualou khang dau rui na aniu kai sa na lungc ti ni lungc zan the na. Aniu ni ni tuang tha khou, aniu ni lungc ta na, tu na zan na ba na. Na lungc da na the, ni the se thu. Kazanc khana kum tuang the. Kazanc na swlou the, ni the na. Tau thau na lungc guang nimei tuang, tingkum azu lungc guang nimei, aniu tuang na nunc, ting ngan na. Aniu na Christian ni di tuang, Christmas hei, December 5th kummei, thau lungclou rei, ni na ni guang ni na. Swlou e, ni guang ni na, ni sang lang nai, ni na, guang. Jisu Khrista rui na, aniu ta guang na mak sa, tinglam, history sw tuang, memory sw, memorable sw tuang. Ni di the, kumna mei peyna guangloumei khang ti hei. Thungc ku e, kumna ni ta, ringlou e, kumna lamei le zanggaymei kazauh na, ringlou e, ni bam na hei sa ni the, kumna guang tang makmei peyna nai the, ganvmei peyna nai the, nthumei nai the, mei kei ta, sa khang sa zi mei tuang zu hei, swlou mak khe, kum si, mei guay ni kualou khang tho, kumna zanghuay the, kumna, ku layna, sei mi lou mung khou hei, thow ti, speaker pu sw tu ni twna, tu, mei kakhan the kummei ganv khou pastor chu ti hei, kakhan pa the, ai nang kalak the, ai nang kalak the, nang kalak the, tuang. Mbaanv na lou bammei mak lou nung the kummei ganv khou, aniu zau, pam zan khou, pui, Ruangmei pui guay tuang ministry tuang, prayer center khou na, aniu tuang chaplain the, zau le zam lian nai, zam zian si nai, nang nai si, sa kum thau sa. Ruangmei khang the, Ruangmei khang the, thangc kumei ni, lamei tuang committee de na, kadanmei ti nai ni bam e, kumna, guangloumei ti hei, ni rui chwn ni lou mak khe, kumna, aniu tuang VIP sw lou the tiki, rui chwn ni lou mak khe, kumna mi hei, ryanramei tuang dam laloumei hei, bu laymei tuang, extra suaihiam tuang naimei sw ni tho, wish tu ni e, kumna, sei pui thau na, tau pui thau na, aniu dinglang khou, guangna Christmas lou reymei pui thau na, sei kum tuang, 2025 tuang, singzamei, naimei, alou tuang, suaihiam chingkhiumei, kuakmei sw saumei tuang lamei tu, tuang dam suaihiam naimei sw tho, kumna, di aniu khou sa di the, kumna, ai, kumna Saturday bammei tuang, kumna ni khou latowmei, kumna nai Christmas tuang, tuimei tuang message na, kumna, Luke khou hyloumei tei, gospel guay ti nai ngam e, kuakmei sw sa na katuang, parable sw saloumei tei, lauziu phey khat nai bi ganv khou, nkhat pu ni phey khat naimei tei, khatna mana bi ganv khou rescue ta, ganlou lana, khatna tei pu kalou so, Luke, nguay pu ti de, pu na riu bi ganv khou, na, kakai de, le, nai sa de. the, kumna sam ni tei kumna, asei hei. Apuamei Jisu Khrista guang puatloumei tei, mbaanv guang puat tuang the mei ti. Meic khang, meic khang personal swna, nang da, nang da, nang nang tei personal ram la swna. La khou, kumna ning e. Kumna, tau hei mbaanv khou masei hei billion chanei hian na tuang the, lungc bammei, tau lungc bammei. 7 billion hian lungc e. Mi ding khou hei, sam sa ta khou. Million chanei ding khou ta, thualou khang kage makmei. Okay, ravchaptatmei sin di the. Pa bu kaloumei kha si mai tu de tho. Kabam ta, kumna puni. Lungc thau rap rui na sei nganv lungc khou, meic kin lungc khou. Pa bu kalou, thualou ni ge naimei. Meic baihmei nang rana de, tu bam si. Nang rana bam si. Rana bam si. Ai kumna khang tamei de, kumna bam si, ni khang e. Nang rana di the, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, thualou ni ge naimei, nang rana khang bam si. Poubauhmei Jisu Khrista, Bethlehem ni kai, thualou ni ge, nang rana khang bam si. Nang rana khang bam. Nang rana khang kiu. Heimei yang, heimei di, nang rana khang bam si. Kumna, lam thuk nunc thau ta kani de, kumna. Nang khang bam sin dang ta kani de. Kumna, kum khang tang mi nang khou. Nang ta lam ta kani de. Kumna mbaanv khou lungc bammei masei, ta billion chanei hei. Poubauhmei Jisu Khrista ta khat sa laloumei mak khe. Meic kuam kanimei sin di the. Nang rana di the. Tingkauh guang nimei tu bam sini. Nang rana ta la khang. Poubauhmei Jisu Khrista katuang tingkauh thanmei ching ching le, duak la katuang sum tei nang rana ta la khang de. Nang ni nang tuang personal sw ta lou o twmei kumna, salou ni e. Aniu masei ding ti thu, ai, khat la di the, khat la di the. Meic tumei hei, la, khat mam tu guang tang bammei thu, kumna mun di thu, twna masei tu galou ni. Lauziu thei khat. Akhatna man si, excuse ku de galouna, khatna ta phung ta ma. Nang rana the billion chanei ding khou. Jisu ta laloumei. Tingkauh kandi phungc guangmei nang rana the, nang rana ta la khang. Poubauhmei Jisu Khrista, katuang thanmei tingkauhmei ching ching zan duakna, katuang rampian guang. Kai la khang kai puni de. Rigunna bam khou twmei hei. Kumna salou ni tuang e ni hei. Akai kum bia three kan, bia three kan twna. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang naimei, naimei sw kum thu Christmas tuang ni lamei tu, meic guayna khou three naimei sw kum thu, kumna sa kei sa kuna, kazanc na si, kathiak salou tuang the, meic guayna khou Ravguangc tuang sian naimei sw kum thu the. The mathang kum ta kai dang sw khou, kumna tau hei, aniu guang bam gaymei guay biak thu rui na thow kummei, kage naimei sa tow lou khang kage naimei nai the, kumna sa tow lou the, kumna thow puni, thow puni, kum kaganv tei kum laalou the. Lelem khou Ravguangc ta daina thungc ku khou. Kumna lun sinmei swna, meic guayna thaymei khang kani, meic thaymei di bam kani mak the. Kumna ai azanc hei Mongol Gangmei khou e. Kumna ai pastor e. Atuang church tei, aniu Silchar railway station tei, Silchar railway station tuang opposite khou tei atuang church nai the. Kumna tau tau swna ai khou tei takei na bam the. Kumna rail tuang station tuang la khou di the. Rail ni la dat mana, rail le galouna tiiloumei tuang church khou sw bam e. Chingmei sung takei na bam the. Kumna aniu shift sw dat khang, nang tei tau tu Jogipara samei tei Chuzaeng lung kei lung ni, nang tei NIT tei khou tei, khou tei ai tau lungna bam e, hei kaina the, tuang deacon the. Mei hei lun chingmei swna kumna tithaylou tuang the. Meic lengmei khou Ravguangc ta daina thungc ku e, aniu ntha bam khou sini kui lung cham khang. Ravguangc hei katuang cham na ni khou tiiloumei, Ravguangc ta ni thungc ku khou ni. Kumna thungc ku ta nimei thu committee swna bammei tau, aniu Oja Akham ni. Kumna kamei katuang heart and soul na ram ta ni khou tei annual meeting hei. Kumna kamei katuang kaloumei tuang dedication lakmei taloumei guay tuang express. Mei daina thungc ku the. Mei mei na khang taloumei tuang ram thena tuang na taloumei Ravguangc ni suaihiam kaina tiilou ni khou. Mei bammei la bammei guay ni committee member guay ta daina nang ni lung kunna talou bammei tei suaihiamlou puni de, nangniw kaikhunc ni Ravguangc suaihiam kaina laa tow puni de, na sa ni tuang the. Ni hei aniu na khat thu Ravguangc ni sini lung cham puni the ni, kam bam bai ni. Aniu ni kalung khou hei Ravguangc tuang, gaymei tuang hym tei, Christian guay tuang ni mi tei. Bai le mak khou thu, aniu khat le tian thay, thay ni. Bible le tian thay, Ravguangc le tian thay. Faith, hope, love ni. Corinthian khou, katuang, aniu Ravguangc tuang lat khou na mei pang. Lwmmei, rigunmei, khatni zian. Mi pang rui dailemei zianmei, khatni. Khatni zianmei hei. Ravguangc rui ningmei the. Kumna zianmei makmei tuang ta Ravguangc rui bam mak ge twmei ni. Kumna zianmei tei aniu khou naina bam khou ni, kumna khou sini kala katuang relation zianna, zian khat la zian thaymei tuang sa Khrista zanc khou ni zianmei tuang bam khou twmei kari ni khou ni. Kumna Christmas pi zaeng Christmas message kadaeng na ni tiilou ni the. Guang pi zaeng khou ni. Se advance Christmas ni sw rey linmei Christmas ni aniu record nai lam kum the. Aniu hei mi kandih khou lou ta ni hui nunc, aniu thauna nunc, lungc ta nunc, guay zauc ta ni pu tuang nunc. Rey linmei Christmas, 4 December 2025 khou mi Christian dilam kunji hei Christmas rey linmei Christmas, advance Christmas sw lou ni, ni tuang record nai lam kum the, mi tuang man ta pula kai. Kandih nai lam sa. Mi kan ta aniu ri kum the. Aniu lwm lana regret swmei panty tei lungc lana aniu panty khou, bumaengh panty khou regret swmei panty tei lungclou khou twna sa bam nai. Christian akhat sw aniu panty khou regret samei tei ni, kumna mei tei sa. Lwmmei panty khou mi tei ni pa khou mak khang aniu Ravguangc khou kalumei tei lungclou khou twna kari aniu ni tuang e. Bible khou zauc guang tiki kandih khou regret swloumei pu khat nai khou ne. Kum khou tu, Jisu Khrista punimei Bethlehem khou punimei twmei khou tei hotel kaipouc di ni. Hei pu tu khan khan ne kaina. Kana mi hotel kaipouc tei Joseph le Mary anei khang bang kaibang tiilou o kalam tu, anei ngana nai. Bang kalam na tiilou o twna mei khang ipu tei mak ge twna ni. Flight ni mei easy landing tu cham cham mei ning na ni, kamei tu sa tuang, sa flight ta ni. Mak khe na ni khang kau. Kum de, na ni khang kau, sa khang tu ni, kum guay kai ram khou tei ni. Khou tei nai, khou tei na ni bam na. Khou tei na ni tu delivery khou ni khou tei sw tu sa. Khou na katang thang, mi hei, Poubauhmei Jisu Khrista, guang lou ka the, guay kai khou, kai mei na tuang, kandih tuang pa guang lou. Guang lou na khou tei, Ravguangc tuang hym tuang lungc dauh khou the, baanchara nunc ni dilou the, lou zui gaymei tuang the, lungc ai, dakmei nunc ni guang na dilou khou the. Mi ta katuang pari tei dat thau lou the, sa na. Kum the, dat thaumei ganv 33 half years takmei ganv khou tei. Kamei Calvary Cross khou theilou the, kamei silou the, Ravguangc. Mi hu kamei miracles peyna talou khou ni na ni. Hei, mik tiam de tilaklou khou ne. Even theihmei ganv na tiringlou khou ni. Kandih khou, nang le chung kadaeng khou mi khui le kamei tikai. Khou ta rui kamei thay khou ni mi Jisu e sa. Kaganv na kha khou kabam tiiloumei pu khat e. Kamei kabam tiiloumei ning na ni. Khou ta kapanty peyna regret sw khou ne twna ninglou e. Ai mi kamei tabui zaeng, Poubauhmei Ravguangc ta tiiloumei tuang cho twni khou. Kamei mi regret ta khou han na guang nam khai ni. Mi tuang chana tei phang dou phang na mani kha. Kamei talou de ni phang na mak sap la re. Aniu tuang wakhan khou ning tu, da kamei kai di. Aniu tuang bam padi guang sini. Kabam khang tu zalou kamei ngam de. Ti khou tu kaipouc sw, manager sw pi da khou bam na ngam di ni. Any means arrange sw tuang e. Ti kamei arrange swlou mak khe na. Arrange swmei katuang regret ta ling mak khe. Mei na aniu khe, lwmmei panty. Christian na kha sw. Ravguangc khou aniu regret tuang panty swna Ravguangc pang kata mak kha ni. Kandih khou guay, lwmlou bam tu ring bam ta laa tow the ni. Jisu khou lwmlou bam aniu tu ring bam laa tow the. Kabam mei sw ta ngam ke sa John 10:25 khou tei ni. No one can pluck. Kabam mei sw ta ngam mak khe. Ti tu ni lwmmei panty khou, kandih khou lungcmei panty khou. Nangniw rana. Lwmmei panty regret tw mak na aniu lungclou khou na kariu ni. Rasa ni ta ti khou Ravguangc khou lungcmei panty. Khou the. Tu pastor ni ram e. Ai, ni lam sa lai. Ai, tina sa ni. Asei hei, aniu khang. Tim kai liangmei. Mi tuang tinglang Christian punzi twmei hei. Mi kummei kailuangc zanc ni sw mak. Aniu than, Assam Manipur na, than ni, Samuel than ni. Mi sala ning mak e. Kalak padeih na deng ni lou bammei de, mi lam salou ni ti. Ai baihmei Bible tuang text kha salou. Mi hei ning nzianlou na ning tuang. Dinglang Christian punzi, ai tu, dailou bammei ni tu ki, only four houses. Ni, mi hei, aniu khat si lou. Mi, aniu ta Hindu mei nunc na peyna, tau hei Christian ni laa si mi di. Dinglang Christian punzi twna, Christian twmei zanc ni, zanc phuak phuak loumei zanc, aniu khou ready made thang ni a. It's not my will. Ravguangc tuang will di de, aniu mei se khou ni kakhat lou. Kumna thow kummei interest makna bammei ni, ai peyna how tu. Atuang kin relative khou ni nai. WhatsApp how se, la sa daw ma sian, tina si khalou ti ma. Mi guay asei run thak khou. Atumei kariang di de sa ni, ai, mi na ni hung bai ni tuang. Idea bai ni share sw ni mak e. Mi na tu ai sa nu tang ni. Asei mi tuang lwnlung hei aniu na khatni nunc kum bam e twna kala pastor ni sa khatni ni. Memorable, asei mal aniu tuang, mal aniu tuang records na bam thei mi tuang. Asei hei khou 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 bi kan lungc bam e. Ai neihla de. Asei mi tuang bam tuang. It is the first, aniu tuang step khat de milestone di na ya. Just the beginning of the milestone. Mi zaeng na asei hei, ai tu, howling na, na kang na sa nen na, khatni ni de. Akan tuang, leader nunc, sa hei, nunc ni pey na e. Tiki tu ai mi tei, ai ni sa ni de na, howling nunc e. Ngau kalungmei khou hei, aniu khang Christian, dinglang Christian bunzi twmei ready made phangmei twmei, Ravguangc na si. Mi tu mu khou, kasar ta thangmei. Kaling swna ai tina sa ni the, registration swmei ram hei. Kasarmei ta lagei khou tina, kalam tu aniu khou, policy khou, government na policy khou. Voter right makmei khang tu kung wan ya. Lagei tu aniu Manipur mei ni kasa supplement swna kalung khou kari lou. Twna sw khang tuang plan sw tuang the. Kasar ta tu hei rau sui hei. Ni. Lagei mei ni swmei di guang rau ni a the zauc na ki sw tina. Inactive khou bam na. Mi zaeng mi tuang guay ta campaign sw tuang se ta la aniu. Lung cham na. Mi khou permanently aniu kalung lung sa nu dai na mi khou na lung khang tu ai twna. Mei ge khou appeal sw tuang the. Ai sa ge na appeal sw tuang the. Ai nin swan sini mi tuang ram di hei lou the, twna sa ti ta khou hei, thei kum tei ni, hei lau hei ta lana, thei kum tei thu, la pa ni sw thau ma ring the. Na, yak ngam khou kai la pa khou le, ni tei ni bam khou na, dan khou na, ta bam tuang the. Ai ni tingkum hei ta guan na, ta bam tuang the, sei kum ni hei ta lana, sei kum thu kai sw ti tho, twna kai ni swlouna, dan bam tuang the, hei kum bammei hei. Mi tuang ram di khou hei, meic lung gayna, taw hei, hei kiu kham lung ni na the, Ravguangc thay ni akai na the, taw kummei ti guay hei peyna tat bam the, taw na kapu tei ni twna tat bam the. Alung gayna, alei akum ni chau nangniw hei. Mi tuang hei nangniw rui na taanc suak mak ding e thu, akai lau kakiak na mei sin banduak sin banduak ta tang ngam mak kho. Akum ni na chau Lianbung ping e, ping e de. Apuai ramh sw mak ge, Ravguangc nai de. Twna sana, ai alung gay, gay, gay nan thei kum tei ni. Nkhwang padeih kai thau ti zang kakhwan thau ni khou tei ai thauna ra kalum, kalumna mi tuang nam di hei aniw nruangmei. Nam swna lung khang, aniw kailuangc swna lung khang tiilou o, Pu Ravguangc le. Kandih thu dai pat dat mak khe, maansei thu nang rui nzianlouna peyna, maansei hei lungking pat pi zaeng khou rui na, aniw bam khang twna ntaw hei, ana guay rui na, kataw hei kaniw rui na karamna ta bammei, mi hei taw zauczihmei rui ni peyna sw bam the. Heikum bammei ta di hei ri ngamna lung khang tiilou o, twna ai ni kalum bam tuang the. Heikum bam khou hei kasian kadui, tii patlou bammei guay, neih pat neih kai bammei guay, mi tuang ram hei la ni the, twna kaniw sian azu, azu tii patlou bammei. Heikum bammei guay hei ni, kaniw lungning khou, kaniw rui na kasian kalan tiilou bammei lungc khou tei, kaniw lungning khou ni, kaniw rui guang tang mak sin ni. Lung gayna, kalum khalou gay kandiu khang kaniw lungning khou ni tiilou o, Pu Ravguangc le na ai ni kalum bam tuang the. Heikum bammei hei, mi nam mi di hei, thingpui marui na lungna bam khang, taseimei ting tat pun the, tei the ai ni kalum bam tuang the. Sangmei duaimei guay ta, kalum tat ni ngam ziu ngam khang akaina ana guay khou pumtan tiilou o, nchumhmei lat sa pat ngam khang tiilou o, sangmei daihmei guay kan khou sa pat pi kan khou meic rui na, nuhlou nuhmei, nzianlou nuhmei tuang lat sa lu swan sa patlou khang nang rui na suaihiamlou o, twna, ana kaniw mei ting tat pun the, khou the, ai ni kumna swan sini kalumlou bam tuang the. Heikum bammei hei mi tuang nam khang hei, sei ni, neih khatnei ting suang sei hei meic guang raumei the. Neih khatnei rui na rang the, meic tan dai guang e, ke sei meic guang raumei the, kum khwan sina. Mi tuang nam khou lungc ni the, twna katuang sian tii patloumei guay lungning khou tei ni. Kaniw lungning khou kadan thaymei tuang lungning tei, ai ni guang lungc tang ni the twmei lungning tei, maansei guay lungning khou kadanmei tiilou o twna, ai ni kalum bam tuang the, kum thena, neihla the, heikumhmei guang tangcna bammei hei, sei hei happy sanpei ni bam makna ta kan ni se, hei aniw hei, asei tingkum kanei hei thu kana ta guanna thu ta bam tuang the, kum bammei hei, aniw rui tana ta bammei guay khang ni, nangniw rui huayneylou tho, tai ngam rui ngammei tuang pumtan tiilouna, mi nammei di hei mai khou tang makna lungcna, lungcsaeng lungcdaina aniw nruangmei kaidai swna, lungc ngam khang, sei guangloumei guay ruina huayney suina huayneylou pu tho twna salou tuang the, salou thu peyna nai e, tiki kaganv hei rawmei thu mi langna khou hei ta guang ta thuanc kumei le kazauhna thu rui nganloumei se. Ani mata khan saloumei. Reymei khou, ani ta damcloumei Ravguangc ta alung ningsing khana thuanc ku e. Ai hei, azanc nei, azanc pou tu e, azanc pou pamei. Ai, aram Tamenglong namdai khang rui ni, kai tuang e. Apu sai pang, anow now pang, sa kai now pang ni, mi tuang khou join sw de. Kaniw tei ni kai khou tiki, kaniw naklak lang hei na, ai naklak diak pura ka de. Ni. Kai ni bam gay de, kai khou, kai khou the, kai la khou, kai la khou tura. Ma ta thau sak ta ta de na hei kaniw naklak ra mo, ai naklak diak pura kai tuang ai ta re. Ma reymei khou ani tuang. Tau hei, kahuang kampou swmei leader pang, function manager, function chairman akhatni function secretary, ani tuang speakers lou nimei, ani mi tuang nam khou nampui nampu swna ma nganv pang ta alung ningsing nang ra mpeyna thuanc ku hak e. Mi tuang nam hei reyliangmei tuang Christmas advance swmei khou kazam guay thu Ravguangc tuang siam nai puni twmei alung ning khang e. Ai mi tuang masun hei kaimei, katuang masun nana na ai kai tuang e. Baihmei le ai sa khang than e, atuang title ni khat samei le, nam khou lapui lapu swna bammei na sei de ni. Mi ki thu, mi tuang bam khe kiu, sei kum nai thu, reyliangmei tuang tingmik ni, di hei na general khou or any meeting khou kazam mak e. Kumna khwan sini, nsai kailou e ta thu, akhang ni, suaihiam nai puni, atuang panty saeng dui thay makmei thu, reyliangmei tuang Christmas advance khou ani kazalou e twmei thu, atuang panty khang nai kani the twmei ta, atuang leader ni guay khou, nangniw hei ti ryanrana kum bammei le thay. Mi hei, mi kai rammei tuang ram ta asutna aniu, Christianmei khat swna lou pila ram e, nuhmei tuang kalang, lou khou khatna timei zaeng khou re. Salou nimei thu, asei guangmei lang khou, asei mi tuang photo video ka bam guay ne, aniu tuang WhatsApp khatna pu. Mi kahawmei the, nai ni, akhang ni tiilou pu. Kumna, mi tuang khou rui na, kaniw kazam mak sini, aniu guang mak gaymei lung sumei lun ta how ban de twmei, pian makmei azu naimei zaeng khou rui, mei khwan the nai pla, nai pla the, nai bam khwan the akhang ni tiilou pu tho. Mi gaymei khou ta zauc kalui luina, zaucna, sa kai nu, snow pu nu, nan Tamenglong namdai bam gay e, hei guay hei kini. He, sei thu thauna bam e twmei tei ni, kaniw lungning tii neilou thauloumei tei ni, kahawmei zaeng khou rui. Akhou ni lou pui tha, ani mathang mathang tha nuhmei guay khou patlou ni e pla re. Tei thu, kandih kaganv khou dai thaumei twmei kiu, communication hei mpeyna nungai the. Kum timei thu kaniw kazam si tei kazam bung kumna kaniw ni matun bam e twmei, alungning khang naimei zaeng khou rui. Ai ni represent swna, mi tuang meeting khou, mi tuang program khou, kazamlou bui twmei ta, kalam akhat kanei si, hei dingloumei tha, abisa azu ting akai tuang e. Kumna sini, mi hei dinglou mak ge thu akhang amaimei the twmei. Mata khat ni sini, mi lun lianmei swna, hei dinglou ta meic mpeyna ta tu. Baihmei ni salou dam nai bo. Pui guay be thu, twna nganv guay be thu e. Thok khou ma pading khat. Nangniw ta thailou da ram ma. Nai tu mana the. Nang khwan chu hi sung the. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta thuanc kumei tuang the. Arana ram mak the. Guanglou bammei guay ni kumna thuanc ku kan the twmei hei, alungning khou neihlamei tei kumna nai the. Tiki sei hei Diklang Christian Punji twmei hei, Punji tei nam tu de ganv tu ni, Punji thu zuamei lat the. Tiki nam tu tuang the aniu la kasa da ri thu. Tiki twmei tei, ai rui tuang ram makhan kakhatlou thu, mi hei Punji tu kan ni thu, sei hei Christian nam azuammei kang khou, azuammei rak khou, Christian nam nai e twmei hei, sinina khwan the twmei hei, kumna lungning khou laaloumei tuang nai the. Ndalaki sei hei, Diklang twmei hei, kummei twn bam khou hei, aniu Ruangmei ngang lana kumna sw bam pung e twmei hei, alau bam sini ni, alungning khou kasi mak ding e. Mi twn hei kummei tuang nai e twmei ni, alungning khou ning pat mak ding e. Kummei tiki sei hei, leader nunc twna sa khou ni. Alau bam khwan sini, suan bam khwan sini, kaniw rui na, kummei se kum puni bo twmei tuang lungclang khou tei, kaniw rui kaphiat lana, mi hei gaymei bam nai the twna, kaniw rui na, zaeng tei ranlou tibi zaeng khou rui sei, aniu meic guayna, guang kariu tow tuang e, tuang e. Tiki apanty khou swna thu, alau bam sini sei, advance Christmas twmei hei, sei rap di hei. Advance Christmas twmei, akasi la tow zan mak ding e. Ni, tabui guay thang ni Christmas sw bam gay e, advance Christmas sw lana e na, sw bam gay e. Tiki sei hei, nam than, di than. Bam khou, ai ni kazauhlou khou rui na, reymei tuang Christmas twmei hei tei hei, la towmei tei, neihla liang e tw tuang e. Ti thau reymei khou advance Christmas twmei tuang lam khou katina kumna salou da ni e. Advance Christmas twmei ai nuh mak liangmei pu the. Ni, tabui zaeng khou rui tei, advance Christmas twmei hei, church babaihmei thu program swna sw bam tuang ni. Church rui na advance Christmas sw tu khou twna, kasakmei nam tu sw bam tuang. Tiki alungning na twmei tei nuh mak tuang. Nam akhat rui na, di akhat lungc bammei tuang, kailuang tei church akhat nai la twna, advance Christmas sw bam tu tabui zaeng khou rui cho twna ai than tiki, kalam nai thuy mak tuang ni. Christmas mei advance Christmas sw di khou twna sw bam kum tuang. Tiki ai rui na, sibi tuang lat thuna mak ge de, alungning tuang lat de. Nam akhat swna Ravguangc rui samlouna phuamling akhat nai bam la twna, kamei tiilou nimei tuang, riakloumei tuang tingmik tei khwan mak la twna, advance Christmas sw bammei tei thu, thow tam mi nai, tam nimei thow nai lana cho twna, ai kadada kumna than tuang e ni. Tiki sei, aniu rui sw bammei thu, swcha rapmei tuang, kalingmei tuang the. Tabui zaeng khou rui tiki, sei hei, tuni hei, kati katina tha ni swlou the, ni, kaikhun sw ni ngakna dualou bam the. Nsak mei ta kai ta ngakna sw bam the ni kumna nai bam the. Church na phuamling khang the twna kalumlouna ni kumna duan thaulou bam the. Ti meic gaymei khou ti guang kariu lana, hipui dang bam tei, Christmas twmei hei, tarik suina pung u ti cham thu, aniu mei khou guangna sw ta khang twmei ta kadaw chamei mak ge ni. Hei zaeng khou rui na, mei ta tei aniu rui kakhatlou bi ganv khou thu, mi aniu sw bammei hei chum rap pui tuang the twmei, meic lungning khou kumna laalou pui tuang e. Twmei thu tun tei kumna swlou du kan the, aniu ni mo tei kadam lan chamlou the, tabui zaeng khou rui cho. Tiki mi tuang bam khou tei, talou nimei tuang thau, Bumaengh tuang taanv duan rey liangmei swna talou nimei tuang duan hei naimei zaeng khou rui na, aniu mei khou tei kumna swlou kan the twmei, guanglou bammei guay hei ni, lungning khou tu kumna nai kan the, alungning khou nimei tei nai the. Nsak mei than bani, Diklang Christian punzi khou nunc ni advance Christmas tabui zaeng khou rui na, kabam theilayna aniu sw tuang de. Kaganv theilayna aniu sw pu tuang e, twmei ai ni kumna sa tat puni the. Ravguangc ta daina thuanc ku e. Sei guanglou bammei tuang lungning guay khou hei, Ravguangc rui taanv swloumei sw kan diu. Ravguangc rui lat saloumei sw kan diu. Mi tuang nam khang hei, rigunmei nunc aniu sw du khou twna kariaklou nimei tuang e. Tabui zaeng khou rui na mi tu nam than di than tiki kaganv kha khou maan kan ni de twmei tuang lungning tei nailou ri khou. Tabui zaeng khou rui tiki Ravguangc rui na aniu khang tiiloumei tuang ram akhat the. Nam akhat the. Mi khou aniu lungc lana katuang hymdaihmei tei aniu laatowna lungc puni the twmei tei aniu lungning khou rigunna bam khou twmei kumna salou nimei tuang the. Heikum twna salou ta nimei thu, sei hei pi tuang nam khou aniu rui guangna bam nimei guay hei, zat baihmei khat sini mak gay ni. Aniu Ruangmei sin de. Tiki thu, sei kaganv theilayna ravchap khou tu tina bai bai mak khou ni nuh e. Ni, kaganv theilayna guang bi zaeng khou rui na kum bam sini thu, aniu lwmmei Ravguangc tu khatna de. Kum zaeng aniu Ravguangc akhatna lwmmei khou tei aniu akhatna swna tat khou twmei kumna salou nimei tuang e. Kumna sei hei aniu lungc bam mak sini, lungc khang aniu rui mariang bammei tei, aniu kaganv kasuina aniu lungning khou naina aniu bam khou. Heikum twna sei aniu guang lungc nimei tuang ganv khou hei akumhna lungc khang tui de thu, aniu khat le khat ta zauc ri khou, khat le khat ta aniu ning keylou ri khou, khat le khat ta aniu rui na lungsuklou ri khou. Tiki ta nimei tuang duan khou tei aniu lungsuklou khou, kage nai rammei khou tei aniu kadam lan chamlou khou. Nang ai kai tang mak sini thu, kataganv rui na chang mak bam sini thu, aniu Ravguangc khou aniu huayney thu muhlou ri khou. Kumna kariak nimei tuang the. Kumna apanty khou swna ai kala ta kumna neihla liang e, akhang swna advance Christmas mei hei ai karang liangmei pu khat the tiki mi hei talou nimei tuang thau hei kage nai rammei khou ai guang kazaulouna, sei leader nunc, pui anei swmei nunc, meic guayna, ma guang kariuloumei tuang zauc khou howmei ta Ravguangc ta daina thuanc ku the. Ma Ravguangc rui ni guang bammei maansei kathuicna khou suaihiam tiiloumei sw kan diu. Ma lungcnina bammei guay khou tei ni, guangna lungh khang twna mariangna bammei guay khou tei ni kadaw samei Ravguangc rui na tiiloumei sw kan di tho twmei ni kumna salou nimei tuang the. Ma taw taw swna thu ai thu taw Jiribam khou lungc bam the. New Alipur khou ni, New Alipur kaga luang twna ma mi khou tei ai kumna lungc bam the. Swan bam sini mi tuang phuamling khou tei head deacon swna ai ni kumna phungna bam the. Kumna huayneymei ganv khou, kaniw rui na kamung karuang naimei ganv guay khou na khou hei kaikhunc tuang ravsuai kaganv la bi ganv khou mi khang nam khou ni kumna Ravguangc le nang rui na talou ni tuang taanv duan kage nai rammei tei katumna talou tho twmei hei kalumna ni bam tuang the. Ma guangloumei guay khang ni, guangloumei guay rui na ni mi khang hei rui gunna huayneyna bam tuang tho tw tuang the. Ravguangc rui ni khou taanv dai taloumei tei asat mak pi lungc kahow puni the twmei tei aniu lungning khou machutmei le lungcgaymei tei naina aniu Ravguangc khou pouna lungcham di khou, taanv chamlou di khou twmei the. Mpeyna thu sa bam ni the tiki kaganv ni mak the ni. Mei tiki guang tanglou pi zaeng khou lakha ka kaneina kumna salou nuimei tuang the. Thuanc ku the. Dai the. Kage naimei lang tei kum sa keylou kan the. Taw thu aniu mathangc ta kei rang sw khou. Scripture reader, Azan Guanmei kamei rui kum laloumei sw kan e. Mei ti luai rap tu kan e, tei kumna aniu tuang speaker rui na kaganv tei kum laalou khou. Meic guayna zauc chamlou khang, Isaiah chapter 7:14 di palou pun he. Gay the, Ringhpouc kamei kahak rui ndanv khang tiilou puni the. Madanhmei tuang akhat talou o. Liusang akhat rui kapumc ritna mpouh ganv khat guan puni the. Kazanc rui Emmanuel twna kaw puni. John chapter 1 verse 15 ni palou ni e. 14 tei, latkaeng tei meic pumc sa guanna, zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Aniu khatik kagun kapu kana mpouh khatnamei tigun khou the. Swloumei kathuic khou Ravguangc na gayna siam puni tho. Damcloumei kaipouc nang thuanc kumei zauc e. Sei ram Zinglang Christian Punji nam reyliangmei tuang Christmas, advance Christmas swmei khou ri khou sini pari ga laalou o twna la niu za pu khat rui na sa kamei khou tei ai kachian ta pat lana, kapat tiki nei mei gari ni auto khang phone bam tiki gari pan cham mak khou kamei gari phung nga thanglou the bam. Kumna sei heikum i tuang program hei aniu reyliangmei nam zaeng khou tu tu ni sw kana, ram zaeng khou sw kana the tiki akum si chu tu bammei sei ru gu nu reyliangmei program ni se reyliangmei khou rey ding tiilou mak khang ta kaluaina committee nunc ta thuanc ku e. Kumna aniu tuang nam hei Ravguangc tuang zauzian khou daic thauna lungcmei tuang kailungc sw khang aniu ram bammei gu howlou khou mei lungning khou kaina neihlamei nai e. Ai rui ningmei le thu Cachar area hei tang e ta namdai luang ram gay zaeng kut lungcmei kumna kazaeng gay puni tiki pui kai dat tiki niw ching thang ram tu kummei ta the, ching ti gaymei ta the. Sini kabam gaymei chaeng hei nina taw hei Haflong chaeng hei double lane tai ngak nimei chaeng hei chaeng dai sa thau e tu de thu aniu kailuang hei main road dai mei daeng khou lungc lana bam puni hei twmei ni makum gay e. Kumna aniu Ravguangc zauzian paan khou rui na nung acha thu meic lungning e, rui kala aniu tuang za khat chang kumna Cachar area khou lungc bammei nunc guay hei aniu hei luangmei za tei hei meic rui na thai chaloumei za sw khou tu thei aniu kabam khat khou Heikumhmei tuang ram bam ta nai bammei ganv khou hei, nam lau launa, kala ruh dau dauna, kala padeih panguhna, lungc Kaisaria khou nam peyna nai e. Nam kang dikdei, dau nai Kaisaria khou hei. Kumna chala khou lungc bammei nunc hei guay tei, niw ni Emmanuel Church Mission hei Kaisaria ta niam rui ni tuang survey swna, office rui la patlouna, office rui church swlouna naimei nam zanc hei tamnuhna charuk e. Ke nam zanc maengmei asaekc thu nam that lungclou datmei sa the, nam kang deideina kadei kanei, nta hei niw nam that e twna kumna pat puni the. Kabam swn thu talou tana mei ke, hei, Lakhipur SDO office khou ruina, Kaisaria Ruangmei nam lu, nam guay tuang zanc ni thu la patlana, nam tuang map guay ni niw swlouna church khou dalouna kumna lou tuang e tiki ta pi tuang map tei ni, tau kai kalai karup ruina, swma lana swmai mak kabam khat talou bam mak ning e. Kumna Ravguangc rui nang khalouna aniu kakiak kakiangna nam hei, constituency khatna lungc khou bam dak tu the, aniu Ruangmei tuang voter hei nganvna nai ni tuang e ka thu, akhat khat thak piak tuailou twmei thu, aniu Ruangmei maansei gaysi thu lungc bam kamei de thak chatlou mak thu, lulung lungc bam e. Ziang ruina tau aniu nuh e tei, tau lungc thau zaeng khou puni diu, pe tau dinglang khou puni diu, tau ram laalouna bam pei ganv khou hei, lungc gayna lungc e tu thei, aniu Ruangmei tei hei, zat akhat e twmei ni ningtowlou puni. Kumna aniu, tau hei, aniu Ruangmei tei hei, Dimasamei nunc ruina, kaniw, khatmei nunc de twna ni, aniu ST tuang enjoy sw mak khang tei ni kaniw claim swna court case swlouna bammei tei ni, case hei luai ni luai mak ni hei tuang tei ni, raluai hei tei ni, hei kiu ni Ravguangc ruina khalouna aniu Ruangmei twmei zanc ni nina, Naga ethnic tribe twmei khou tarap makmei Ruangmei twmei zanc ni thanna palou khan aniu, mi ni process ta khou tigay nina kumna ni e. Kumna ni tu the aniu, guayna aniu towna nunc, ta hei Nagamei zanc khou ruina service ni guay bam nuh de tiki thu aniu Ruangmei twmei zanc khou guay kha, Nagaland khou tau hei aniu, thau rey pidau pang pui zaeng khou ruina, Zeliang Kuki tw ta kan thi si. Mi hei 70, 69, 70 tau niw zuru ke, nam dau mak ganv khou tei ni nganv kazauhlouna, lou lana, Zeliang Kuki daloumei tuang signboard guay hei, zing gay the concrete dang se lana, SDO office sa masen dan sini khou daloumei tuang guay hei, ntau hei chana gu phiu rey le, aniu, Ramchandra na nang sai la twna, zing gay the, signboard guay zing gay the bam khwan ni kazauhmei pum mak the. Kukimei tu aniu rimei ta tu, Kukimei pal bam tu, Ruangmei Zeliangrong tu mana, mei lung pum mak tuang. Mei bam lungna lung bam si dana, ram ni ngang kakuay nganvna kai bu phung srong ngam bam la ke, ram ni khamlou kumna, Manipur kai lung ta tuang si. Aniu zanc maengmei bam khulukmei tum ni ram kuayna gay ta ram mei tiki thu, nsei hei aniu Ruangmei, Naga tuang, any Naga tribe twmei na ram an Ruangmei twmei tuang kum nai sw khang ni aniu, ram rana ram khang ni, aniu ta leaders bam ni guay, ram rong ni nai twm ta ni, aniu pari gun mak khou sa tau rey tuang e. Tha rey khou aniu 2010, 20 hu thang tei tingkum khou ti rap rap kum tei aniu Ruangmei tuang Central Doordarshan program khou aniu Ruangmei tuang program ni naina, pung tasan makhai le skill ka khou sa bam rui tei ni, ka kamei gang tei ni hei ta kang nuh e tu aniu claim swlou tu gay ni tuang. Hei tei mei salou makmei, nta aniu tuang la sa dang mei ding khe. Tha rey tei tei program khou louna aniu Ruangmei tuang kaganv lana, luna sw lan sa ra bam tuang e ti. Mi tei ni nai dat khang, karamlou dat ti gay ni tuang ni kumna sa tau ni tuang e. Ai the pari lang khou, akai khou, Ravguangc ruina, kandih khou hei, kandih dammei pari Genesis akhat khou tei tau lana zauc khou rey tu thei, Ravguangc rui kandih tei hei, pung kadanna damclou the. Damcloumei khou hei, maansei khouringh khou na kaguay damclou lana, gay the, gay the lou the, ka maansei ta damc ganv khou, aniu lwnlui kasiamh ta kho twna, kasiamhlou lana, tilungclou the tiki mi khou tei, aniu hei, nthiammeipu ruina, guang a taanv sw lana, nthiammei ganv khou tei bou kailou zaeng khou ruina, Jisu Khrista lungc guang khang hei, Ravguangc plan sw tuang the. Kanei Genesis kathumh tuang tei zauc e tu thei kumna, aniu Ravguangc ruina aniu paap kailou reymei tuang lulung tei aniu how puni. Kumna 6 tuang 6 khou tei zauc e tu thei, Ravguangc ruina maansei na tei damcloumei khang hei kalung nungai mak khe, pian mak khe. Ai damcloumei sa gayna tuang suai the twmei lungning nganv pat the twna khou tei Genesis 6 tuang 6 tei zauc thau puni e. Khou tw ruina maansei guay tei hei tingkauh baanchara ruina maansei twna kalun cha gaymei, Ravguangc tuang suaihiam phungclou lungc guay mak ganv khou, kaina lungc duak lana swphay swbulou mak khou tei, lingtuang kapum tan tatmei, cha patna lungc kamei nunc pary khou nai bammei tei, baanchara nac nunc e twna aniu Genesis 6 tuang kabangbi ta pak key tha kumna mathang thang pak key tha puni. Kummei khou tei pian makna, Noha tei ndiu lana, maansei guay tei hei lungnai tho. Kummei the pi kandih dui thum puni the twna, tina thum dui thum malou kan the. 6 tuang 7 nganvna pak guay kan kumna khang puni. Mi khou hei Ravguangc kamei rui damclou ramei maansei tei hei, khouringh tei ni maansei guay swluai ngamlou kamei tang hei, maansei nunc tei kalun kahak kamei ringhmei thiu kahak bulou ti kamei, bumaengh tei akumhna phungc guang dat khou na, twmei Ravguangc kalungning khou ning dat lana, maansei lun luimei damcloumei tei, kalun luina damcloumei tei, maansei latkaeng rui maansei chabuatna lungc guang dat khang kasiamhlou datna sei hei, Jisu guang pualoumei hei, ntaw aniu 25 December khou Christmas swna bammei, gaymei thu December khou rui, taring chuina pung khou rui, ngai sw the tiki, kandih kabam sa khou January khou ngai pui bam nai e, March khou ngai pui bam nai e, April khou ngai pui bam nai e. Kandih kakandih di khou ram chat chat thei layna, kei thu, aniu Rommei sarkar, ai guang phu dan na ta hung kan the, hei pu rui na December 25 hei Christmas, Jisu puanna katingmei ka thu kaniw na puat pat ngam mak khe ka thu, mi hei observe sw khang e, dinglou mak tei gaymei kandih gaymei, ta December 25 khou ngai bam tuang e. Aniu ni December ngai bu pat the tuang sei hei, ban Christmas hei ta kai bam tuang the. Kumna mathang khou, ta kai dang sw khou, kumna aniu taw khou, taw taw acting head dang swna bam bammei director na word of thanks, kan kum ra sa di, Liang mak khou ni ta damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kumna kanei ki khou rui na sei hei aniu tuang speaker swna bammei club akhou sa kanmei, Changsimei ryanramei ta than mak na, meic tuang tuang nam khou, Zeliang Christian Punji nam than khou, kadam guangna nang rui laalou ni the twna salou twna, kamei rui na ryanramei ta thanlou mak na, ryanramei tuang sei hei kalan chana na kailou bammei tuang, aniu tuang speaker ti hei, reyliangmei khou, thuanc ku mindauh tuang the, na Ravguangc rui kakhou ni suaihiam gayna tiiloumei pu swna, bam kani tho, kumna, panty lungsingna Ravguangc taanv taanc sakmei pu swna bam kani tho twna hi, Ravguangc rui tina kumna salou ni tuang the. Na, akhat tu rui na, sei hei, aniu committee guay hei, tan taanv loumei tuang, hei zumei tuang taanv guay khou, committee guay khou, taanv di khou, rui pat di khou, kumna taanv khou, kumna rui khou twlou twna, ryanrana, kakhang rui na taanv taanv loumei tuang, azu guay hei, lau tingmei, taanv tingmei guay khou, galou lana, sei hei kumna, mi tuang, kalungmei tuang dam hei, kalou chana laa towmei khang, ryanrana talou bammei tuang, sei hei, function chairman, khatni secretary, khatni taw, kandai guay swna tuangmei guay khatni, thuanc ku mindauh lou tuang the. Kumna khat da rui na, kaneimei, kathumhmei khou rui na, kapah kazang thu rui na sei hei, mi tuang Zeliang Christian Punji tuang, Advance Christmas khang rui twna, kaniw tuang zaeng ganlou lana, ryanrana, kaina kabam lu thu rui za de daimei nunc, aniu kabam za thu bammei nunc, Tamenglong za thu bammei nunc, ryanrana hui twna, ganlouna, mi tuang hei, guangna kadam lan chamlou khang twna, kasai kazuanna hui twna ching ram, Sang simei gari khou tap makmei zu guay khou rui laa khang guang tangloumei ding the twna guangna swammei guay kani daina thuanc ku the. Ravguangc rui kala khou sa kamei ti kumna, pou sa kamei ti kumna, Ravguangc rui mei guay khou siam gayna tiiloumei sw kani tho twmei tei ai kumna salou ni the. Ai hei sa bam lat the, dung hei hu khou ta tidungclou bam e. Atuang committee guay rui na sualiangmei ta, thiamliangmei ta, ngasuanglouna, aniu ding khou sualiang tiki zaeng khou rui, bam khou di khou hu khou dungclou o twna swna ai kumna dungclou bam tuang e. Kumna ai hei lan sa thay cham mak khe, suan ni swan thay cham mak khe, kum sini. Kumna khana sin, katuang khana sinna ai kumna bammei lat di the. Lat rui sa sang thay mak khe. Kummei ki, aniu taw hei, kaganv suang bammei ni kaganv thei twna, namei tw zaeng khou rui na, kaganv thei twna, la sangmei loumei tuang tani aniu lou guanglou re. Ai twna thu, aniu taw guang bammei tuang duan guay khou tian ta, twna highlight hei twna ra khat lou ni tuang ni. Kumna ai thuanc ku tangloumei aganv azuh nai bam nuh the. Kumna khwan sini, kala ta pou rui na, pou bi pu rui na, guang kanmei guay ta riumei ganv khou thuanc kumei lat ta sa tanglou kan twna, o, kamei sa kanmei ta laa khang di the twna ai kumna lou nung the. Kumna sa kan ti thu kamei thau dingmei pu hei sa dat mak sini, kapou sa kanmei tei kumna na khwang the twna, kuaklou twna the twmei guayna kani samlou tho twna salou ni tuang. Gay the, kumna sei hei Ravguangc rui nzianloumei paan khou rui aniu kummei ram de ramei kummei the, apammei guay ding khou ai sualiangmei e. Kumna sei tuang function ryanrana dungcna aniu ningmei public guay guang tang mak dui sinzang taw kumna zazangmei ganv taw mak twna bam bammei guay atuang guay mei guayna kumna ai nthiam liang e, sualiang e, miktiammei pu de, kala sa kanmei kumna thiam liangmei ta tidailou ni twna, kaniw guay rui hu khou mata khan si dungclou twna ai tingkimeng na dungc tuang de. Guay, nangniw guay rui na mata khat sini dungclou ti thu, lingthau khang sini biu makmei pu khat sini dungclou ni na de. Kummei ki, harap ta, Diklang Christian Punzi tuang lam ta mei hei akhang off swlou. Mei hei off swlou. Akalam thu apri rani nang. Kumna Diklang Christian Punzi tuang lam ha, asei hei kapang kazang thang tuna, kasyan kalan keilouna lak lak ta kasing phu mak nga, zing rei kei ring ta kasing phu mak na, ai ni ramdui hei atuang khiu khing swna, atow ana kin swna lung khang, ai ni tini the twna syan dui pat kei bam nung de. Syan hei zei thei ni, hei zaeng khou rui, kala ta pui sa kamei tu kumna ai ni kakhat khou e. Hei zaeng khou rui na, mei pat keilou bammei tuang ram pat kei hei, tabui twn pat keilou bam tuang. Mi syan mi dui hei tabui thiak khou na pat kei bam tuang. Kakhan tuang. Balan khou thayna, cha pati thu, cha pati thu, cha mak pati thu, thay mak khe tiki, twmei thu balan khou thu hik sw nuh mak pa. Ramdui khou aniu syan kei bam e, sing de dei ring lak na pei kei bam e. Kummei ti thu, tabui tuang mi Diklang Christian Punzi tuang lam khou theory ti tuang nai bo. Tabui tuang tang khang nai bo, tabui tuang phu khang nai bo, tabui tuang sui khang bo, aniu tuang suai mak puni bo. Twmei hei phet ha, research hei sw the. 2017 khou rui na research sw kau tha the. Meic guayna ta thay mak nu khou research sw e. Sw bi ganv khou, hei phet aniu guang pu tuang, aniu kan silou bammei kum tei silou bam tuang. Hei di ni ram kiu, kilung, Diklang Christian Punzi biga sing charuk ki kumna Ravguangc na khang tiilou bam tu sw nui. Kaluan ni zauc nui twna sa khang nai tuang. Kum ganv khou biga lay the, kum ganv khou, mi ganv khou tei, kamei rui na patlou bammei tuang lam hei kum the cho di the, sei syan dui keilouna, aniu kailuangc sw khou nu bam bammei tuang lam hei, tadu kamei guay tian, thaylou dui ni bi zaeng ta ganv la samailou sini, ai digest tina ai than ti ralou ni ne. Twbi zaeng khou rui kamei aniu khang silanglou tuang, hei kummei tuang ram kiu. Tui ti tu, ai mi tu tuang cho, ram ping ni nai e, tu nuh tuang, mi kakhan tuang nuh tuang, khan nung ra. Twbi zaeng khou rui mei ti tuang, kamei na bai phey ni e, kasana ma. Kachai lu ganv charuk nai, ni ngam the. Kumna kanow thu manmei lu ta kau, kamei kan nau kau. Mei tuang library khou lungc bammei guay hei manmei le, manmei sin le lungc bam the. Kukimei ram khat nai. Mei guay ha, katuang ram ha, centre ta mamei Diklang Christian Punzi. Kum timei thu, katuang ram ti hei, kamei hei, nsuan kei ni, nsuan na, ntaw, jabra tina aniu kuna bammei tu zaeng nai tuang bo twmei ni aniu research. Tu zaeng khou tei kamei hei lau liangmei ta san, laimei ning ti ni. Kumlou kang khou hei, kapu tu Khugin twna kampui headman mung kang tu zuanmei ni, kamik na pang amei ni, kalak saruk swmei tu mei rui lou e. Tu lou thu, kum thu, mi ke, azira swna, tax swna bu ti bam khou lou tu di. Na lou bammei kang ta. Kapu hei, hei rap tu gang tu kamei hei guang phung nuh hei tuang. Headman kamei sw nuh mak tuang, tingkum lai khou. Kum twmei dak tei guang mai ni si. Mak na kummei na. Kapu zaeng tu headman sw bam the ki, appointment headman sw bammei ki, kapu se tu kamei katummei ki, kamei appointment lam ki. Lanu mak khe na, kum twmei tu mi dak khou ta. Mi tuang ram hei. Ngou tazing, taw di ngou na bammei hei, mi kumna tazing bam ganv khou. Refugee mei nunc, Bengali mei nunc, Bangladeshi mei nunc, ngang the twn hei. Puina ngang the, pui ngang bam ganv khou. Kaipouc ram makmei nunc ram hei zualou the de. Kaipouc ram makmei nunc ram hei zualou the. Kumna kaniw guay hei lungc kananglou the. Refugee, Bengali mei nunc guay thu hei twna. Kumna khou Bangladeshi thung bammei nunc, Muslim nunc guay thu ram khou bammei nunc thu ngalou. Che, kai nai che, tuang ba bang nai di che. Na tuang ram da, than bam bo. Nang guang khou tuang NOC nai de, permit nai de. Permit nai, nang khou permission nai de. Guang tuang permission NOC nai de. Saram tuang duplication nai tuang sini. Liang nau ni. Mi guay ta laganv khang twmei ha. Taw order hei pat khang twmei ha. Taw pou zaeng the, pu tei the, kumna. Kaniw guay the ha. Ai kapou. Ai za Daniel la kaniw ni, kana kaniw ni kumna taw ni. Ta kai na tana mi tuang order hei taw thu. Puan hei guang tang na. Mi aniu dang khou bammei nunc guay. Aniu ta lungc katuak bammei nunc guay hei sw than kanei di tha. Sw thanmei tuang lan hei. Taw hei clear sw bam. Kumna kabang thu ai rui sa bam mak sini, Assam tuang kanuanmei tuang guay hei kum bam the twmei, dungc bammei khang kabang tu ngammei nunc, ruina thay ngam mak kan. Kumna aniu tuang rightful di the. Asei, mi tuang Diklang Christian Punji tuang ram tuang thu, aniu ram tin na the the. Aniu rui sw nimei hei, kala tu sa kamei tu kumna. Karamhmei khou karam chui, karam chui lana. Asei, than thiak ta palou kha. Kage naimei tuang na kaniw ti hei. Kaw kan the, kaniw guay ta kaw puni, kaniw guay ta kaw lana, NOC zauc puni, zauc kang guang tuang makmei guay ta tei, aniu ruina dapna khou tun zimei ri hang khou. Law the rana order pat kani de, notice pat kani de. Kumna notice pat nimei tuang luan ta, taw kumna talou bam e. Kumna mi tuang Diklang Christian Punji tuang lang kung hei, sa bam la the, mpeyna thu ryanra the. Kumna nap ni tu tana mak khe. Kumna phone ni ganv khat ta su su, khat si ram tha mak sin, kumna ta bammei ganv khou. Akhang suang thay mpui guang na sin, sin lana. Gay nimei tei, suaimei na pat ni di the, twmei hei. Ai ni, chap chamei tei lwm ni lwm e, kaling ni kaling e.